Ҫамрӑк телекуракансем! Мӗнле чупатӑр-ха? Мӗн ӗҫлетӗр? Тусӑмӑрсем, тинех, тинех эсир кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Чӑнах та, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ача-пӑча хыпарӗсем ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе паян эпир, кӑларӑма хатӗрлесе ертсе пыракан ҫамрӑк корреспондентсем Мария Зюкова тата Даниил Патшин. Тусӑмӑрсем, сенкер экран ҫывӑхне часрах вырнаҫса ларӑр. Тата пирӗн кӑларӑма пичче-шӑллӑмпа, аппа-йӑмӑкпа та пӑхма лайӑх. Ҫавӑнпа вӗсене те хӑвӑрӑн чӑмма чӗнме васкӑр. Эпир сире хыпарсемпе паллаштарма хатӗр. Маша, эпӗ каҫсерен тӳпери ҫӑлтӑрсене сӑнама юрататӑп. Эсӗ те-и? Ҫук, Данил, эпӗ тӳпери ҫӑлтӑрсене мар, ҫӗр ҫинчи ҫӑлтӑрчӑксене, пур ӗҫре те пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ, маттур ачасене сӑнама тата вӗсемпе паллашма юрататӑп. Ун пек ачасемпе эпӗ те, пирӗн телекуракансем те туслашма хавас пулӗ. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп. Апла пулсан, Маша, эпир хамӑр кӑларӑмра кашни уйӑхрах пысӑк ҫӑлтӑрсем пулмалли ҫӑлтӑрчӑксем пирки каласа парӑпӑр. Эпӗ хирӗҫ мар. Ҫӑлтӑрчӑк пулас тесен мӗн тумалла-ха? Ырӑ ӗҫсем туса палӑрмалла. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнчи ачасем пек-и? Паллах, Маша. Урамра юр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и, ҫакна Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем тимлӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫанталӑк лӑплансанах арҫын ачасем ала кӗреҫе, хӗрачасем вара шӑпӑр тытаҫҫӗ. Хавхалансах ҫывӑхри палӑксемпе асӑну хӑмисене юртан, шӑнса ларнӑ пӑртан тасатма васкаҫҫӗ вӗсем. Ҫак акци пире питӗ кирлӗ, вӑрҫӑ ҫинчен манма юрамасть. Ҫак палӑк ҫинче пирӗн асаттесен ячӗсем пур. Юр тасатнӑ май эпир вӗсен ҫинчен нумай пӗлетпӗр. Тӑрӑшуллӑ хӗрсемпе каччӑсене тахҫанхи Тимур ушкӑнӗн хастарӗсемпе танлаштарма та пулать. Хӗлле вӗсем палӑксене юртан хӑтараҫҫӗ пулсан, ҫулла вӗсене ҫум курӑкран тасатса тӑраҫҫӗ. Вӗрентекенсем пире час-часах вӑрҫӑ ҫинчен каласа параҫҫӗ. Эпир мӑн асаттесемпе мухтанатпӑр. Асӑну палӑкӗсене тирпейлӗн тытса тӑрасси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та юр тасатакансен десанчӗ акци кашни ҫулах иртет. Ачасем хӑйсемех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫил-тӑман иртсе кайрӗ-тӗк кричӗсене илеҫҫӗ те тухаҫҫӗ те тасатаҫҫӗ. Палӑксемпе асӑну хӑмисене тирпейлесе тӑнипе ҫеҫ ҫырлахса лармаҫҫӗ шкул ачисем. Вӗсем тӑтӑшах аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫӳреҫҫӗ. Кил хушшинчи ӗҫсене тума пулӑшаҫҫӗ, ватӑсемпе калаҫса ырӑ пулма вӗренеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Максим Шалндаев тата Бахтияр Велиев. Ачасем, сирӗн шкулта ҫакнашкал ырӑ ӗҫ тӑвакан ушкӑнсем пур-и? Ҫырса е шӑнкӑравласа пӗлтерӗр пире. Тен, ҫывӑх вӑхӑтра сирӗн пата та ҫитсе килӗпӗр. Сирӗн тӑрӑхри ҫутҫанталӑкпа киленӗпӗр. Тен, пӗчӗк туссене, чӗрчунсемпе вӗҫен кайӑксене те курӑпӑр. Кайӑксем халӗ кӑнтӑр енчен тӑмаҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра хӗл каҫакансем пур та, анчах вӗсене сайра тӗл пулма пулать. Йывӑҫсем ҫине сырӑшсем ҫаксан, Данил, вӗсене кашни кунах курма пулать. Урамра хӗле хуҫаланать, сивӗ те пит-куҫа чӗпӗтет. Ҫакӑн пек ҫанталӑкра вӗҫен кайӑксене уйрӑмах йывӑр пулнине Шупашкар районӗнчи Кукеҫри пӗрремӗш шкулта вӗренекен ачасем питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫамрӑк пулин те вӗсем ҫут ҫанталӑк тухтӑрӗсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Арҫын ачасем хӗле ӗҫ уроксенче сырӑшсем, ҫуркунне вара шӑнкӑрч йӑвисем ӑсталаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ питӗ кӑткӑс та хӑйне евӗрлӗ иккен. Ку енӗпе вӗсене Николай Востриков вӗрентсе пырать. Малтан мӗнне фанертан касса кӑларатпӑр самый пӗрремӗш пайне. Пӗрремӗш пайӗ вӑл тӑваткал, виҫ-тӑватӑ хут слойлӑ фанертан. Каждый пайӗ размерпа вӑл. Кормушкине, крышине тумасассӑн кунта юр та лекет, ҫумӑр та лекме пултарать. Вот ҫавӑнпа та вара малалла шутлатпӑр уже ҫӳлти пайне мӗнле тумалла тесе. Сырӑшсене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ачасем шкул ҫывӑхӗнчи йывӑҫсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Унта ҫӑкӑр тӗпренчӗкӗсем, кӗрпе, тулӑ сапрӗҫ. Хӑйсен тусӗсем валли хӗвел ҫаврӑнӑшне те хӗрхенмерӗҫ вӗсем. Оля, кайӑксене эсир мӗн туса пулӑшатӑр? Хӗлле урамра сивӗ, кайӑксен апачӗ ҫук. Вара эпир вӗсене кормушка. тӑватпӑр. Кормушка тума пире класри арҫын ачасем пулӑшаҫҫӗ. Вара эпир хӗрачасем кайӑксене валли апат хатӗрлетпӗр. Кайӑксем мӗн ҫиме юратаҫҫӗ? Кайӑксем тулӑ тата кӗрпе юратаҫҫӗ. Эпир вӗсене пӑхса тӑратпӑр и савӑнатпӑр. Ачасем, эсир те Кӳкеҫри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсенчен ырӑ тӗслӗх илӗр. Вӗҫен кайӑксене хӗллехи сивӗсенче, ҫил-тӑмансенче апат пама манса ан кайӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Елена Плешкова, Николай Осипов тата Бахтияр Велиев. Ай, мӗнле маттурсем! Ылтӑн аллӑ тейӗн вӗсене. Маша, эсӗ ал ӗҫне юрататӑн-и? Эпӗ тӗрлеме юрататӑп. Хӑш чухне пуканесем валли кӗпе те ҫӗлетӗп. Манӑн вара тӑмран тӗрлӗ кӳлепесем тума вӗренес ӗмӗт пур. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ ӗмӗтне пурнӑҫлама Вӑрнарти ӳнер шкулне ҫитсе килер-и? Тӑмран савӑт тӑвасси авалхи ӑсталӑхӗсенчен пӗри. Вӑл пирӗн асатте-асаннесен юратнӑ ӗҫӗ, чун киленӗҫӗ пулнӑ. Тетте-и, чашӑк-тирӗк-и е килте усӑ куракан ытти хатӗр-и, ҫакна вӗсем хӑйсемех килте калӑпланӑ. Халӗ, паллах, ҫак япаласене пурне те лавккара туянма пулать. Вӑрнарти ӳнер шкулне ҫӳрекен ачасем вара авалхи ӑсталӑха алла илме шутланӑ. Ҫак ӗҫ вӗсене питӗ килӗшет. Культура аталанӑвӗ нацпроекчӗпе килӗшӳллӗн пирӗн ӳнер шкулӗнче гончарный кругпа муфельная печь пур. Ҫавӑнпа та пирӗн ачасем гончарный кругпа ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Халь пӗрремӗш утӑмсем тӑватпӑр пулсан та вӗсене питӗ килӗшет. Ҫак ӗҫ питӗ кӑткӑс иккен. Ҫамрӑк ӑстасем пире те тӑмпа ӗҫлеме, шӑхлич ӑсталама вӗрентрӗҫ. Чи малтан типӗ тӑм илетпӗр те ӑна шывпа йӗпететпӗр. Унтан ала витӗр ярса сӑрӑхтаратпӑр. Ҫак тӑм ирӗлчӗкӗ ик эрнерен кӑна ӗҫлеме хатӗр пулса ҫитет. Вӑл типнӗ хыҫҫӑн ӑна алӑпа ҫемҫететпӗр, кирлӗ кӗлетке йӑвалатпӑр. Эпир тӑмран тӗрлӗ теттесем ӑсталатпӑр. Пуканесене, пулӑсене тата кушаксене. Вӗсене тунӑ хыҫҫӑн эпир типӗтетпӗр, кайран кӑмакана хӗртме хуратпӑр. Вара вӗсене тӗрлӗ сӑрӑсемпе илемлететпӗр. Тӑмран йӑваланӑ хатӗре ачасем ашшӗ-амӑшне, тӑванӗсене, юлташӗсене парнелеме юратаҫҫӗ. Алӑпа ӑсталанӑ парне чи пахи те илемли вӗт. Ой, питӗ килӗшрӗ. Халӗ манӑн ӗҫе пӗр-пӗр музея ярса пама та пулать. Ха, ан пултар-ха. Мӗншӗн? Тӑмран тунӑ ӗлӗкхи хатӗрсемпе вӑл пӗр ретре питӗ илемлӗн курӑннӑ пулӗччӗ. Иккӗленместӗп, тӗрлӗ вӑхӑтри ӗҫсене танлаштарма та пулать. Шупашкарти 60-мӗш шкулта «Манӑн енӗм, Чӑваш енӗм» ятлӑ экскурси ирттереҫҫӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче ҫитсе килчӗ. Ырӑ кун пултӑр-ха, хӑнасем! Ҫапла, ырӑ йӑлана тӗпе хурса кашни хӑнана ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ ҫамрӑк экскурсоводсем. Шупашкарти 60-мӗш шкулти этнографика музейӗнче чӑн та асатте-асаннесен авалхи пурнӑҫне лекнӗ евӗр. Курса тӗлӗнмелли нумай. Акӑ кунта тӑмран, йывӑҫран, тимӗртен, шӑмӑран, тир-сӑрантан ӑсталанӑ савӑт-сапа. Тепӗр енче йывӑҫ хуппинчен тунӑ хатӗрсем. Вӗсене сӑнанӑ май пирӗн йӑх-несӗл алӑ ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрнине ҫирӗплетсе калама пулать. Чӑваш халӑхӗн ӗҫченлӗхӗ музейре те палӑрать. Акӑ ҫамрӑк хӗр пир тӗртет. Пуҫӗ те, куҫӗ те, аллипе ури те пӗр чарӑнмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Урине пусать те ура ҫине ывӑтать. Пирӗн мӑн асаттесем кӗвӗ хатӗрӗсене те хӑйсемех ӑсталанӑ. Мана уйрӑмах вӗсенчен кашни хӑйне евӗрлӗ сас кӑларма пултарни тӗлӗнтерчӗ. Чӑваш халӑхӗн питӗ нумай тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсем пулнӑ. Паллах ӗнтӗ, вӗсем ҫутҫанталӑкри япаласенчен ӑсталанӑ. Тӑмран та, тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗпҫерен те, путранран та, Йывӑҫран та, йывӑҫ хуппинчен те ҫав меслечӗсене хамӑр мӑнуксене парса хӑварас пирки ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ аппаланатпӑр. Уроксем те ирттеретпӗр шкулсенче. Хӑнасене халӑх ҫи-пуҫӗпе те паллаштарчӗҫ, чӑваш тӗррин пуянлӑхӗ ҫинчен те тӗплӗн каласа пачӗҫ. Ҫак экскурси пире шкул ачисене питӗ килӗшрӗ. Асатте-асаннесен кун-ҫулне йӗрлеме чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Эпӗ те музейсене час-часах ҫӳретӗп. Мӗн чуль ҫӗннине пӗлме пулать унта. Ҫапла, пӗлӳ пухатӑн, ӑс-тӑн шайне те ӳстеретӗн. Тата музейсене ҫӳрени олимпиадӑсене хутшӑнма та пулӑшать. Килӗшетӗп санпа. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем хитре ӑсӗпе. Халӑхра каланӑ пекех шкул ачисем те хӑйсен ӑс-тӑнне кӑтартма пӗлеҫҫӗ. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен ҫутҫанталӑка сӑнаса хӑйсен пӗлӳ шайне, тавракурӑмне анлӑрах тӑваҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе, юлташӗсемпе тӑван чӗлхепе чӗкеҫ чӗвӗлтетнӗ пек шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни чуна уйрӑмах савӑнтарать. Ҫавӑн пек тӑрӑшуллӑ ачасем республикӑри кӗҫӗн классен ӑс-хакӑл вӑййисене пухӑнчӗҫ. Вӗсем чӑваш тата тутар чӗлхисемпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Пирӗн вӗт-ха халь пысӑк задача лартнӑ. Пирӗн тӗнче шайне тухмалла. Апла пулсассӑн ҫак чӗлхесемпе те, тӑван чӗлхепе те тӗнче шайӗнче, тӑван чӗлхене те тӗнче шайӗнче алла илмелле. Ҫак ӑмӑртӑва нумайӑшӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленнӗ. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Володя Андреев. Эпӗ Олимпиада валли кашни кун хатӗрлентӗм. Пӗрремӗш кун ваттисен сӑмахӗсене вуларӑм, тепӗр кунне тупмалли юмахсене, ребуссене тума вӗрентӗм. Эсӗ мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫатӑн-и? Эпӗ мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫатӑп. Мана аттепе анне чӑвашла калаҫма вӗрентнӗ. Халӗ ытти ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсен чӑвашла калаҫмалла. Чӑваш чӗлхине манса каймалла мар. Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра ӑс пухакан Ксюша Ильдеркина та олимпиадӑна ҫӗнтерес тӗллевпе килнӗ. Каласа парам, олимпиадӑна мӗнле хатӗрленнӗ? Эпӗ уроксем хыҫҫӑн хамӑн вӗрентекен учительпе юлнӑ. Килте аннесемпе, аннепе, аттепе хатӗрленнӗ. Кӗнекесене нумай вуланӑ. Ӳссен кам пуласшӑн-ха? Эпӗ ӳссен врач пуласшӑн. Атте-анне чӗлхине пӗлсе, упраса ҫитӗнме шӑпах кӗҫӗн классенче тӑван чӗлхе урокӗсенче вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр ӑс-хакӑл вӑййисене хутшӑнни ачасене хастар, пуҫаруллӑ пулма пулӑшать теҫҫӗ аслисем. Татьяна Петровна, эсир ачасене чӑваш чӗлхине мӗнле вӗрентетӗр? Чи малтанах, паллах, ачасен калаҫу чӗлхине аталантармалла. Вӑл ӗҫе тӑвас тесессӗн эпир ытларах юлашки вӑхӑтра текстсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫак олимпиадӑсене хатӗрленнӗ чухне тӗпчев ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Чӑнах та, ачасем кӑсӑклансах ӗҫлеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Олимпиадӑсене хутшӑнни ачасем валли питӗ усӑллӑ. Ҫавӑнпа тӑрӑшса вӗренӗр, конкурссенче, олимпиадӑсенче хутшӑнӑр. Маттур ачасене пӑхса тӑнӑ хыҫҫӑн хамӑн та тата ытларах тӑрӑшса вӗренес килсе кайрӗ. Тӑрӑшса вӗренмелли ҫинчен тӗрӗсех калатӑн, Маша. Тата спортпа та туслӑ пулмалла. Спорт вӗренӳре те пулӑшать вӑл. Эпӗ спортпа туслӑ-ха. Хӗлле конькипе е йӗлтӗрпе ярӑнатӑп, ҫулла ҫуран чупатӑп. Хӑравҫӑ хоккейла вылямасть теҫҫӗ. Эпӗ вара ҫак вӑййа питӗ юрататӑп. Ой, ӑна курма хам та кӑмӑллатӑп-ха. Ҫавӑнпа час-часах ылтӑн шайба ӑмӑртӑва ҫӳретӗп. Хоккей хӗллехи чи анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри шутланать. Вӑл ачасен те, аслисен те килӗшет. Ҫакна ылтӑн шайба ӑмӑртӑва хутшӑнакансем те ҫирӗплетсе пама пултараҫҫӗ. Тӗрӗслесе пӑхар-и? Пӑр ҫине тухнӑ-тухман ҫамрӑк хоккеистсем хӑйсене паттӑррӑн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Малтанах Шупашкар районӗн кӗрешӳҫӗсем тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тӗл пулчӗҫ. Вӑйӑ питӗ хӗрӳ иртрӗ. Шкулта ҫеҫ вӗренеҫҫӗ пулсан та хӑвӑртлӑхӗпе тата хастарлӑхӗпе аслисенчен те ирттерчӗҫ-тӗр. Бронза медале тӑваттӑ шутпа Патӑрьелсем ҫӗнсе илчӗҫ. Кирилл, каласа пар-ха, вӑйӑ мӗнлерех иртрӗ? Пирӗн вӑйӑ лайӑх иртрӗ. Паян лайӑх вылярӑмӑр. Пӗтӗм команда тӑрӑшрӗ. Ку играра эпӗ гол. Кӗртеймерӗм-ха, ытти играсенче гол кӗртрӗм. Пӑр ҫине ылтӑн медальшӗн тупӑшакан Комсомольски тата Елчӗк районӗсен хоккеисчӗсем тухсан вӑйӑ тата та хӗрӳленчӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта шута каҫалсем уҫрӗҫ. Хапхана вӗҫсе кӗрекен пӗрремӗш шайбӑна курсан Елчӗксем самантлӑха пӑлханчӗҫ, анчах вӗсем парӑнмарӗҫ, хирӗҫле шайбӑпа хуравларӗҫ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш тапхӑрсенче ҫивӗч самантсем чылай пулчӗҫ. Елчӗксем пӑр ҫинче хӑйсене хӑюллӑрах туйни сисӗнчӗ. Шайбӑна самантлӑха та вӗҫертесшӗн пулмарӗҫ вӗсем. Каҫалсен хапхине шайба хыҫҫӑн шайба кӗртрӗҫ. Ҫапла вӑйӑ 7-2 шутпа вӗҫленчӗ. Нимле вӑрттӑнлӑх та ҫук ӗнтӗ. Эпир хатӗрленнӗ строительствӑна и вот ҫӗнтертӗмӗр паян. Эпӗ пӑр ҫинче вылянӑ чух гол кӗртес тесе шутлатӑп. Вара шайба тытсассӑнах пӗчӗк каласа кайма тӑрӑшатӑп. И ҫавна ҫапса кӗртме тӑрӑшатӑп. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Елчӗксем ҫӗнсе илчӗҫ пулсан та иккӗмӗш вырӑна каҫалсем йышӑнчӗҫ. Вӗсен ушкӑнӗнчи ачасем те тӑрӑшсах вылярӗҫ. Павлик, хӑравҫӑ хоккейла вылямасть теҫҫӗ. Эсӗ апла хӑравҫӑ мар пуль-ха? Ҫук ӗнтӗ, хӑравҫӑ мар эп, хоккей выляма юрататӑп. Эсир тренировкӑсене ӑҫта ирттеретӗр? Мӗнле хатӗрленетӗр-ха ҫакӑн пек ӑмӑртусене? Эпир хамӑр тренировкӑна хамӑр шкул умӗнчи площадка ҫинче ирттеретпӗр. Хальхи вӑхӑтра Елчӗк, Комсомольски, Вӑрнар хоккеисчӗсем пӗрлештернӗ ушкӑн Пушкӑрт Республикинче Салават хулинче Раҫҫей шайӗнчи ылтӑн шайба ӑмӑртура тупӑшать. Данил, эсӗ те хоккейла вылятӑн вӗт. Кӑшт ӳссен, тен, тӗнчери ӑмӑртусене те хутшӑнма пултарӑн-ха. Ой, ӗмӗтленме лайӑх та, анчах мӗнле калаҫҫӗ-ха? Унта лекес тесен манӑн пӑтӑ нумай ҫимелле. Спортсменсен уйрӑмах апат йӗркине пӑхӑнмалла, техӗмлӗ апат ҫимелле. Шкулта пире, Маша, тутлӑ та ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ апат ҫитереҫҫӗ. Ҫапла. Тата кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен кӗҫӗн класра вӗренекенсене тӳлевсӗр апат ҫитереҫҫӗ тенине илтнӗччӗ-ха. Вӑхӑтра апатланни, тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне те, кӑмӑл-туйӑмне те, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Ачасене апат ҫитереҫҫӗ пӗрремӗш те, иккӗмӗш те. Ачасем кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Салат та пур пирӗн, тӗрлӗ салатсем. Поварсем пирӗн пӗҫерсе те хатӗрлеҫҫӗ ҫимӗҫсем, пӗчӗк кукӑльсем, пончиксем те пӗҫереҫҫӗ. Ачасем вӗсене питӗ хаваспах ҫиеҫҫӗ. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитерни ашшӗ-амӑшне те пӑшӑрхантарать. Апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртни вӗсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен вара кӗҫӗн классенче ӑс пухакансем тӳлевсӗр апатланма пуҫлӗҫ. Шкул ертӳҫи Роза Анисимова ҫакна тума эпир хатӗр тет. Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче пурӑнакансем те ку хыпара илтме хавас. Тӳлевсӗр апатланни ҫемье тупӑшне перекетлеме май парӗ. Тӳлевлӗ-и тӳлевсӗр? Шкул ачисем вара яланхи пекех вӑхӑтра апатланӗҫ. Тутлӑ, ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ витаминсемпе пуян ҫимӗҫпе сӑйланӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Виктория Краснова тата Павел Иритков. Эх, студире тӑнӑ май хама темле артист пек туйма пуҫларӑм. Юрлас килет, сӑвӑ калассӑм килет. Тӑхта-ха! Сана телефон ҫине ӳкерсе илем. Мӗншӗн тата? Маша, эсӗ пӗлместӗн-им, сан пек пултаруллисем эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш видеоконкурса хутшӑнаҫҫӗ. Ой, ун пирки пӗлетӗп-ха. Кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Кӑҫал та хутшӑнмалла. Эсӗ чӑвашла сӑвӑ калама юрататӑн-и? Е эсир туссемпе сцена ҫинче тӗрлӗ юмах лартма кӑмӑллатӑр? Апла пулсан сирӗн те ытти хастар ачасем пекех «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» видеоинсценировка конкурса хутшӑнса хӑвӑрӑн илемлӗ сассӑрпа пӗтӗм тӗнчене савӑнтармалла. Ҫак ӑмӑртӑва кашниех хутшӑнма пултарать. Кӑмӑл кӑна пултӑр. Сирӗн тусӑмӑрсем шкул тата шкулчченхи вӗренӳ программине кӗрекен сӑвӑ-калава инсценировка туса видео ӳкермелле. Унӑн тӑршшӗ 3 минутран кая мар пулмалла. Хатӗр видеона конкурса йӗркелекенсем патне электрон почтипе пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ҫитермелле. Адресне вара эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Хастартарах пулӑр, туссем! Тусӑмӑрсем, паянлӑха сирӗнпе сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫитес кӑларӑмсенче те сире кӑсӑклӑ пулӑмсем, уявсем ҫинчен тата пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫӑлтӑрчӑксем пирки пӗлтерӗпӗр. Туссем, тантӑшсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулсан систерӗр, эпир хаваспах сирӗн пата хӑнана пырӑпӑр. Паянлӑха эпир Данил Патшинпа Мария Зюкова сирӗнпе сыв пуллашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.